In way meeke xaye Njongolor, soɓida Simon Sene no mbesum feke andoona yee ka tourner a clip pour rendre hommage oxe andoona yee a reɗ'a o maad o sinig, ta ref Samon Faye. In koy in fop i ndef, waagaam o lay xa taan Samon fo xa taan Biram Diakhere, Fafaye we, ta ref a Ndiafa Jala i ngenna bon ñaawul mu ta waagna ref kam a sinig. Foogaam ee xu xatna na Samon wala Biram Diakhere rek o kurcala leŋ ole soom o. Kon koy Simon a geenooxanga a keen cegu solo keke, i mbaaga lay ee rek in ga i mbar no ngidim sant in, njaajëfalin, layin ee koy in way a ciinjum, in way mbamrum, yaam oxu andoona yee rek woxey cooxta jom, woxey jëmmalaa keke andoona yee ten refu o kurcala le in, lalta me Samon a reefna, a ndeɗu Samon, parce que mayu xaƴnam owey nana gon Samon ndaa ande ke Samon a ñoowtoogna. Donc kaaga tamit a faaxa xaye o kiin o nan nena Simon a geenoox a lay a lala adna ke andoona yee ten refu ke re'ina a koy Samon. Mene aussi lancer a meen message leŋ na andoona yee foogaam oxu andoona yee rek foga no kurcala le Fafaye we, mu ta waagna ref kam Sénégal, wara waago xaƴ kaaga yiif. Ten refu yee i mbara njeg bes fa andoona yee comme o xiid ole o kurcala le fop xu andoona yee refa ndaan Biram Diakhere wala o refo ndaan Samon wala en tout cas o fog no lignée fe, wara i mbara mbaago nqet o mbiñ a mbaxtaanit ke andoona yee ten refu cosaan fa aada in, parce que koy o seereer moom jegee dara refangeerna ke refna cosaanum. Fat o and a xooxof faak an xaye sokoy waago waajan o feet. Foogaam kaaga taxu da laya ye la culture, c'est ce qu'il nous reste quand on aura tout perdu. Donc je pense qu'on a tous intérêt, in fop i an ke re'ina faak, an ke refna xaye, ɓasil ne feet a ngaranga tamit a mbaago tegoox na ƭat alaaga. Kaaga warul te xaye i yoon fo xarit in, en tout cas i ngidma le colonel Abdou Faye fe andoona yee ten refu le parrain aussi, xene o ndeɓum Abdou Aliou Faye a gara représenter in meeke, um yoon en tout cas fo collaborateur ke mi fop dans la commune de Diarekh, i yoon in fop ngar maada ni de Simon. Simon koy i an a tamit meta genoox ina président Macky Sall, kaaga tamit fo um ɓaatin teen, parce que waagaam o lay dernier activité ke i mbi'na fo président Macky Sall avant élection ke, foogaam ee il a tenu à ce que Simon a gar a fi prestation, parce que koy a jega ke andoona yee Simon a na fi'an, vraiment président Macky Sall a apprécier a paax a paax a paax. Donc keke rek ten waralu jaf ole, i encourager an a paax, encourager a xu andoona yee aussi a refa artiste, a ñaaƴna ke andoona yee wala a ñoowna ceereer ne. Ke yoqna koy ten refu yee rek ka jeg ke na mandarga a tef Samon o Njongolor, ta ref keke andoona yee ten ref me salma le refna, ta ref me ɓaak ne refna, ta ref me nama ne'e sax mbudaay ne refna, bo me cafa ke pis ne tegooxna. Kene fop yaakaaraam ee in xa taan Samon i mbara ngoorgoorloox bo kene a jeg na ta tabaxteena, bo xu garatna ma laykaande ma salma le refu, xu genooxatna rek xan o ƴooka en tout cas batiment ne andoona yee ten na lalitka ye meeke ɓaak ne refu, mene a salma le refu, mene mbudaay ne refu. Kaaga moom mi jangam engagement en tout cas fo xu waagna dam teen rek i ngeman kene. Mana aussi te geekena kaaga aussi a wara topatooxel, kaaga aussi foogaam ee i mbara ɓaat o mbaxtaan ino fop ɗeet kene fop nama fi'kel bata a ñoŋalel. En tout cas kaaga tamit ga i rafetlo axin, ta ref initiative na andoona yee initiative mosu yo. In oxu refna ɓiy o seereer rek, oxu jangna temps d'antenne jagle in la culture seereer, ka i mbaro ngidmong. Donc in way ngidma Bougane a paax a paax no kaaga. Nu ngooyanga in aussi inviter in rek xa i ngar mbaxtaan fo fog ole no kaaga. Jërë ngeen jëf.